والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. أمبدون كما جامع مرتين منون كانا فوبونيا كانا بسم الله كانا أبفرا أنت سيقول كامبلي كافو نكناي كنا ولو كندو ngorota kenedo jamana korota kenedo amanya na alafe jamin kelen flene sisa adabara kun min kama ala ka koyi ka jamana koloshi ka jamana tanga amisra minya ala ka ankishama ala ka ankishi jugu akenemata asukononta ala ka angisha bela jelema anga jamana bi wuli ga jomina jamana kanali kaso minum blal mo barala ambufu ka barka dawye jamana nyemu ko bi chasre minuna nimbajira ko usebedo jamana nga kelenyala general biang obo sabati ministre biang oyo sabati nunu minum flane no kera anga ala tanu ka barka dai ka barka da ala halbi ka ala fu ala mi kad anke keleni nin kenenga ngam mi fala ka fraka oye anga fo nyonyi anya ka nyon wajul yan wa awfu bi ahdi allah idha ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha amma na lahidu min di nyoma ya anga na tien lahidu min na nya ta nyonye ya ko anga ke kelenye anga na tien anga na lahidu tien ambe ala tano halbi ka barkada alay je akafura hereka ala ka wuli hereka wassalamu alaikum. Shukran Mali Rais.